Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que vous allez bien. Azul fell-akent, mreḥba yes-kent ar la chaîne-inu. Ass-agi-ni, atan akken tettwalimt, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, nniɣ-as ad xedmeɣ mon petit déjeuner. Nniɣ-as pourquoi pas, je vais le partager. Ad kent-id-xedmeɣ timellalin lmebrun, nxeddem-itent-id i lqahwa, akka tin i d-yurwen, akka, nekkini akka de temps en temps ḥemmleɣ ad tent-id-xedmeɣ ṣṣbeḥ. Nekkini dagi ṭṭfeɣ-d rebɛa tmellalin. Après, ça dépend acḥal i tesɛamt n lɣaci, pour deux, trois, quatre personnes, rnumt timellalin, akken ad kent-id-teffeɣ meqqret, en plus ɛlayet d tazurant. Ad s-ternumt lmelḥ, ciṭuḥ n zzit n tzemmurt, ad s-ternumt i lmeqli zzit n tzemmurt. Ad teǧǧemt lmeqli alamma teḥma. Ad nerwi timellalin-nni, bien mélanger. Tigi sehlit maḍi maḍi. Ad txedmemt akka ma iruḥ-d akkagi inebgi. Ad tt-terwimt mliḥ timellalin-nni. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi ad tent-id-xedmeɣ, nniɣ-as pourquoi pas. Pourquoi pas ad tent-id-xedmeɣ la vidéo, ad walint. Voilà, akken tettwalimt lmeqli teḥma. Ad nesmiremt timellalin-nni. Ad tḥekmemt i lgaz, mačči mliḥ, mačči moyen, ad yili kan akken i tlemmast. Akken ur d-cciḍint ara tmellalin-nni. Ala kan tettwalimt. Ad t-id-nettruli, ad t-id-neqleb s leɛqel, s leɛqel. En même temps, ad t-id-neqleb, en même temps, ad t-nezziẓi en arrière, ar deffir. Ad tẓeẓẓayemt timellalin-nni ar zdat, ad d-tḍewremt diɣ le boudin-nni diɣen, voilà, akken tettwalimt i la vidéo. Semmal ad t-id-tbernemt, ad t-tettarramt ar deffir. Timellalin-nni, timellalin-agi ur newwi ara, ad tent-id-tẓeẓẓayemt ar zdat-agi. Voilà. Ta diɣenni ad tẓiẓemt ar deffir. Voilà. Semmal ad tbernemt, semmal ad tdeggiremt ar deffir. Ad tjebdemt timellalin ur newwi ara, i wakken ad wwent, i en même temps ad d-yeffeɣ idewwer aṭas iberdan. Voilà. Lgaz ad s-tḥekmemt kan s leɛqel, i wakken ad yeww daxel. Voilà, akken tettwalimt, ad tesseḥrurudemt s leɛqel, akken ad yeww, ad iḥemmer sufella, ad yuɣal d axuxi. Voilà, sya ar da tḍewremt. Voilà. Ncallah ad t-id-txedmemt, ad kent-id-yeffeɣ d lɛali-t. Semmal txeddmemt aṭas n tmellalin, semmal lmebrun-nkent ad d-yas ɛlay. Ɛlay, nekkini dagi xedmeɣ-d kan rebɛa tmellalin. Dagi umi zemreɣ ad ččeɣ. Akkagi yernu wissen ma tent-tfakka. Voilà. Voilà, akken tettwalimt, dayen wwant tmellalin-nni. Ad tent-id-nekkes ar tḍebsit, ad nsexsi la plaque. Ha-t-ay amek i d-ffɣent, d azeggaɣ kan. Ad xedmeɣ mon café. Ncallah ad tent-id-tjerrbemt, ad yi-d-terremt s lexbar. Ha-tent-i, ad asent-ternumt tamemt, nekk d tamemt i sent-rnuɣ. Qahwa d uyefki. Tebɣiḍ ad tent-teččemt kan akka, fiḥel tamemt, tebɣamt ad s-ternumt la confiture, nekkini ḥemmleɣ-tent s tamemt. Voilà, akka ṣṣbeḥ. Voilà, ttmenniɣ tin ad kent-iɛeǧben. Ma d nekkini ad kent-id-iniɣ à la prochaine vidéo, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Ǧǧiɣ-kent di lehna. Allez, bonne journée.